Korwa kare, korwa bakoro korwa chisokoro chiaito ne chisokorori, gose korwa ekero omonto tokoroka omogusii atonya riraba eri ria gusii, riraba rigiya tokoroka eke ekerubo ekenerwa, kere na obuya bwensi, mogusii tare goitera amanyinga ase okorigia oborai. Ogoitera amanyinga ne chimuma. Ekero ogoitera amanyinga, ing'o ogochi koraa gwaitire abanto, bono abanto abwo otagete ochi ko koraa gwaitire ng'o ogochi kogambera. Naende baimoka na amanyinga aya, bagenda naro echinka chiabo, bachia gosanga na abanto babo, echi ne chimuma, egekero eke twa twakegikeiri mono, Buna inche omobwatani omwanyagetinga Heritage Council na ekeombe kia mwa kiaito Gusii agima na ense engima, abagusii baito bensi ase banucha chitano inye chi'ense, egekora eke na egekora ekebe, barai mborai mbori korigigwa namatimo, na barai mbari mbatakeiri barigie oborai na egesende, ekiagera oborai gokoboboreria okomosi oria okobosaba Oria ogosaba akoererie okoria oborai na egento okoboreria na obwororo.